Orang Arab kalau dengan Malaysia ni habis ada. Kalau dia tanya daripada mana? Malaysia. Masya Allah, Malaysia surga. Dia kata Malaysia surga. Orang Mesir ni dia suka orang Malaysia sebab bagi dia orang Malaysia ni adalah ahsan nas. What is your first impression when you see Malaysian? And then diorang cakap lah, orang Malaysia ni dia macam bagus. Negara Muslim lah diorang kata. And then berhijab. Diorang expect like kita semua ni perempuan dekat Malaysia. Jadi ketika saya berihram, ya, orang sana itu malah istilahnya melecehkan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan reaksi sebuah video bagaimana pandangan orang Arab terhadap Malaysia. Dan ini ada pengakuan-pengakuan terbaru yang membuat saya juga shock gitu. Kok bisa ya? Malaysia, orang-orang Malaysia dijuluki dengan ahsan nas. Masya Allah, Malaysia kal jannah. Jadi kata-kata orang Arab itu membuat kita itu shock aja guys ya. Jom kita simak videonya. Buat teman-teman yang mau belanja silahkan. Mau beli HP, mau beli spidol, mau beli kotak tisu ya kan, teman-teman bisa langsung ya cek di linknya Cak Mujib ya. Nah di sini apa di sini ya guys ya. Pokoknya teman-teman lihat aja lah ya kan. Nah langsung aja dicek seperti itu. Cari apa-apa yang teman-teman perlukan, belanja di situ. Oke, jom kita simak videonya. Let's go. Dia akan paksa, macam dia akan pegang. Sampai satu tahap saya jadi takut sangat untuk keluar rumah sebab kena kejar minta sedekah. Tapi lama-lama tu okey lah. Maksudnya kita boleh ni kan, kita boleh hidup dengan masyarakat dia orang kan. Yang selalu dia sebut anagaan, saya lapar. Sentuh hati. Jadi lembut-lembut. Pasal orang Mesir ni dia suka orang Malaysia sebab bagi dia orang Malaysia ni adalah ahsan nas. Dia akan sebut Entafin daripada mana kan. So dia kata, kita cakap min Malaysia, daripada Malaysia. So dia kata wah ahsan nas. Masya Allah. Jadi Malaysia adalah ahsan nas ya, ahsan nas. Apa nama, manusia baik ataupun apa nama, bisa dikatakan sebaik-baik manusia. Enggak juga sih. Maksudnya gimana ya guys ya? Pengartiannya gitu kan. Ahsan itu baik gitu, manusia yang baik gitu, mungkin seperti itu. Ahsan ini manusia yang baik. Sebab betul, kan? Malaysia ni dikenali sebagai orang yang berbudi bahasa. Sebab orang Arab ni kebanyakannya jenis kasar sikit. So dia suka orang Malaysia. Dia akan Masya Allah. Jadi orang Mesir ini, orang Arab lah bisa dikatakan ya, itu sangat suka dengan orang Malaysia dan melabelkan orang Malaysia itu adalah ahsan nas. Masya Allah, tabarakallah, terbaik ya guys ya. Ini pengakuan dari seorang Malaysia yang istilahnya tinggal di sana, mungkin seperti itu. Atau bisa dikatakan apa ya, di sini dikatakan doktor dia dicakap ya. Penampilannya macam-macam apa doktor lah, kan baju-baju doktor. Ke Arab pun macam ni, kat Malaysia mungkin macam ni juga ya kan, macam apa nama tu, jururawat macam tu kan. Tapi tak tahu ini doktor ke atau jururawat Wah, Masya Allah, tabarakallah. Kita boleh dengar ya guys ya, macam mana istilahnya penilaian orang Arab kepada orang Malaysia seperti itu. Oke, ada satu video lagi nih. Kita kena apa nama ya, tengok Ini generally kasar, tapi orang Arab ni diorang pandang orang Southeast Asian ni lebih rendah sebab orang Bangladesh, orang India, Pakistan, orang Filipin banyak kerja dekat Arab Saudi tu sebagai buruh kasar. So bila kita pergi sana, muka kita tak ada beza dengan muka negara-negara tadi tu. So tapi bila kita kerja di Arab Saudi, kita dapat satu ID tau. ID ni dia ada tulis kita punya kerja. So bila kita masuk, katakan kita masuk office, nak beli telco kan, Celcom ke, kita masuk mana-mana office, dia orang akan minta ID. So layanan first impression kita ni orang third world class.
So kita ni dipandang rendah. Tapi bila dia tengok je ID kita, terus dia kagumah. Dia macam, oh hantar Malaysian, hantar Muslim, hantar Malizi. Orang Arab suka Malaysian, tapi dia kena tahu kita ni Malaysian. Sebab muka kita ni dengan Indonesian, dengan yang lain-lain ni sama ni. Betul lah, jadi memang sama Kalau orang tak tahu, saya pun macam mengira orang Malaysia macam orang Indonesia macam tu. Kalau kita cakap macam mungkin kalau kita bercakap dengan dengan sama-sama kita bertatap muka, baru boleh kita faham kalau tu daripada Malaysia macam tu. Tapi kalau kita tak bercakap-cakap ataupun kita diam je, kita tengok oh daripada Malaysia, daripada Indonesia, tak tahulah kita kan. Macam tu lah guys ya. Tapi ketika kita bertemu dengan orang Malaysia, orang Arab berjumpa dengan orang Malaysia, mereka akan hormat. Dan ketika kita berjumpa dengan orang Arab pun, orang Indonesia yang berjumpa dengan orang, mereka juga hormat macam tu. Dia pasti akan sebutkan presiden kita Jokowi, Prabowo, pasti macam tu. Jadi macam guys ya, kita tu dah terkenal ramah dekat Arab Saudi tu kan. Tapi yang memang terkenal tak baik tu orang-orang Bangla lah, yang memang macam kasar ke apa ke kan, suka suka melecehkan lah dan lain sebagainya tu. Memang orang-orang sana lah kan. Tak tahulah, maksudnya macam ni guys, kita ni daripada Nusantara lah, ni dikenal dekat sana tu memang berbudi bahasa ya. Jadi di sana tu kita disambut dengan baik, terutamanya orang-orang Malaysia ini yang memang ada ciri khas orang Malaysia, sehingga pun tahu kan masa haji tu orang Arab bagi penghargaan dekat orang Malaysia. Tapi kita macam kok bisa macam tu kan. Sebab kita sadar diri lah macam kita ni suka buang sampah sembarangan, tapi orang Malaysia tu tak macam tu. Nah, kita akan dengar lagi kenapa orang Arab tu suka dengan Malaysia guys ya. Apa pandangan orang Arab terhadap kita orang Melayu? Yang pertama, benda ni memang selalulah komen bila dekat Jordan, bila jalan-jalan kan, kadang-kadang dia akan sebut ni hao ataupun annyeonghaseyo. Tapi bila dia orang expect kita macam Korean, Chinese, kita macam muka aku ni muka Jawa pula tiba-tiba dia orang nak expect kita Korean dengan Chinese kan. And muka orang Jawa kan, memang tak ada beza lah. Orang Jawa kat sini dengan orang Malaysia kat sana tu macam sama je kan. Maksudnya Jawa Jawa, saya kan tinggal dekat Jawa ramai lah macam mbak-mbak ni, macam akak-akak ni kan, face-face dia sama je lah kan. Tapi kadang saya ni orang daripada Indonesia kan, tapi dia cakap macam Filipin, macam Vietnam macam tu. Dia cakap macam tu lah. Saya ada buat macam like interview session dalam YouTube channel saya, Nada Sofia. So memang I tanyalah, I suruh diorang teka, Azhar min ayu baladi. Lalu diorang kata Yaban lah, Korea lah, Japan, Chinese. Kalau yang cakap Indonesian, Thailand dengan Singapore tu kita macam okey lah lagi kan. Tapi bila dia cakap Korean dengan Chinese tu macam pelik lah pula kan. Diorang selalu anggap kita ni macam Asia semua sama, Asia je Cina, Asia je Cina. Bila YouTube channel tu, I tanya diorang, what is your first impression when you see Malaysian? And then diorang cakap lah, orang Malaysia ni dia macam bagus, negara Muslim lah diorang kata. And then berhijab, diorang expect like kita semua ni perempuan dekat Malaysia berhijab. Saya cakap tak, sama je macam korang dekat Jordan, ada je macam free hair, ada yang betul, tak berhijab lah. Betul sebab mostly diorang memang expect macam ihtiram Malaysia ni, maksudnya memang diorang respect kita. And diorang expect kita ni memang sangat bagus, pakaian sopan dan sebagainya. Dia affected sebab faktor yang student yang saya dekat Jordan kebanyakan mostly datang dari background sekolah agama. So that's why macam positive impression lah dekat orang Arab kat situ. Tapi sebenarnya terbalik, kita pula bila datang ke Jordan, kita orang memang my first impression, I expect Arab ni macam yang pakai tudung semua. Betul. Memang bagus-bagus, masya-Allah, tabarakallah. Dulu saya pun macam tu. Saya tengok macam dekat Jeddah, saya memang tinggal dekat Jeddah awal-awal tu kan, sebab saya bekerja kat sana kan. Terus saya cakap dalam hati saya, Masya Allah, kalau turun daripada pesawat tu kan, semua jilbab, semua besar-besar, hitam-hitam, cadar semua macam tu. Tapi macam
lepas 1 bulan 2 bulan tinggal kat sana, tak semualah cakap. Jadi ada, tapi mereka tetap sopan macam tu, guna gamis lah macam tu. Tapi tak tahu kalau sekarang guys ya. Sebenarnya ada yang bagus, ada yang tak bagus. Betul. So basically don't judge a book by its cover daripada luaran kan. Bila dekat Jordan tu I memang open. I banyak kawan Arab yang macam-macam, dari jenis yang Islamik, syadik, sampailah jenis yang ada yang agama Muslim tapi believing Muslim macam tu. It's not culture shock anymore sebab I dah di-expose dengan benda-benda macam tu. Tapi apa yang I percaya macam setiap orang ni dia ada fitrah yang jadi baik ataupun to be a good person every day. So benda tu macam kita tak boleh nak judge lah. And satu lagi diorang kata orang Malaysia ni macam jenis malu-malu. Saya rasa benda ni betul tau. Kan dekat Malaysia pun memang student dekat kelas ke apa, student memang jenis malu semua tu kan. Benda tu macam kalau nak compare dengan bangsa diorang jauh beza diorang kata. Contohlah ada satu part tu bila saya pergi dekat universiti jalan-jalan, jadi saya tengok ada like perempuan ni dia duduk dekat bawah pokok tapi diorang duduk atas buku. Itu kalau orang Melayu letak buku atas lantai, mak kita dah sebat tau. Betul lah. Tapi diorang macam terbalik Diorang fikir kena selamatkan baju diorang. Macam tak apa je duduk atas buku tu as long as dia punya baju tak kotor macam tu. So kita memang kena, bila dekat sana kita kena faham-faham lah. Selalunya orang Arab ni dia ingat Melayu ni macam banyak duit, dark side sikit. Ya ke? Sikit je kan. Ada jugalah macam kadang-kadang isu rompak, cabut. Banyak jugalah target rumah student Malaysia ni. Sebab kita ni innocent, macam kecil-kecil gitu. Diorang panggil kita orang Sanfura. Sanfura ni maksudnya semua. Diorang macam tengok kita ni macam kecil aja. Padahal diorang tu besar-besar kan, macam tu lah. So, there's one of the biggest case yang berlaku. Tapi masa tu bukan timeline saya lah. Masa tu saya belum ada kat Jordan, belum study kat Jordan. Orang Arab ni diorang pecah tak ingat lah pecah rumah ke apa, tapi something like that. Sampailah dia toreh kepala student Malaysia ni kena jahit 8 jahitan. Yang ni antara kes yang terbesar lah. And benda ni dah sampai masuk court. And memang student Malaysia dengan suspek tu memang dibicarakan lah. Memang betul lah, of course lah, kita mestilah nak fight kan. Okay, the thing is bila masuk dalam court ni, diorang ni bila masuk court diorang akan turun satu kabilah. Semua satu keturunan yang turun dekat dalam court tu, and diorang akan fight. Macam student Malaysia ni dia baik dengan satu guru ni lah, satu syekh ni. Diorang try macam pujuk syekh tu untuk pujuk student Malaysia ni untuk gugurkan kes tu. Ya betul kan, agak-agak macam guna kabel lah gitu. Ending dia kes tu tergantung sebab student tu dia dah nak kena rushing balik Malaysia. So macam benda tu, kes tu berpanjangan. Memang sampai bila-bila susah nak habis, nak settlekan susah. Yang sedihnya macam syekh ataupun guru yang rapat dengan student Malaysian tu dia pujuk juga. Kiranya dia backup lah kan suspek Arab tu, walaupun benda tu sampai toreh kepala kot. Agak lah macam tu lah. Dia bagi saya macam injustice lah, tak unfair lah untuk student Malaysia ni. Bila dekat Jordan ataupun negara Arab lah kan, ataupun negara luar, kita kena be careful, lebih-lebih berhati, waspada. Especially kalau macam bila kita nak sewa rumah, nak sign kontrak ke apa, baca dulu sign kontrak. Betul. Sebab memang banyak macam scam berlaku kan macam tu. Bila kat negara orang memang akan ada benda yang tak nice, benda yang nice. Tapi that's life. Okay, jadi dari pengalaman yang diceritakan oleh Mbak Sofia tadi mungkin ya namanya kalau nggak silap kan. Jadi memang ketika di negara orang, saya juga pernah ada kejadian yang ketika istilahnya di sana saya bergaduh dengan orang Bangladesh, dengan orang India ke apa ke, macam tu. Sebab ada macam ni, ada case di mana jemaah saya tu kan, dia nak masuk lift, dia sendiri macam tu. Lepas tu dia macam pegawai hotel lah macam tu. Dia cakap jemaah tu tadi saya dipegang dekat tapi jemaah Indonesia ya. Saya dipegang di mana, di dalam lift. Orangnya mana? Saya bilang gitu langsung. Habis itu saya langsung turun ya kan. Langsung turun dan istilahnya mencari orang itu. Begaduh saya guys sama orang itu. Karena kenapa? Ya orang-orang luar itu banyak terutamanya yang daerah-daerah sana itu guys ya, banyak mereka istilahnya melampiaskan ya atau punya kebiasaan yang buruk. Oknum saja yang saya sebutkan. Jadi ada beberapa, ada juga istilahnya pas jemaah haji juga yang dekat dengan hotel perumahan saya. Jadi ada dekat hotel,
saya lagi ke sana bertemu dengan keluarga saya, ada cerita seperti itu, yang mana orang Bangladesh lagi ataupun orang Pakistan lah, orang mana gitu kan. Tapi kebanyakan India, Pakistan sama Bangladesh itu yang istilahnya sering saya dengar daripada jemaah Indonesia seperti itu. Bukan istilah menjelek-jelekan, hanya istilahnya saya menyebutkan oknumnya saja ya teman-teman sekalian. Jadi orang-orangnya orang-orang itu, dan semoga itu tidak terjadi kepada teman-teman sekalian ya. Jadi teman-teman sekalian ya, semoga kita tidak menjadi korban yang seperti itu, karena banyak banget ketika saya di Arab Saudi itu banyak kejadian, dan juga saya ya istilahnya pernah juga istilahnya menjadi korban juga gitu loh guys ya. Dan saya waktu di mana itu ya, yang deket ke itu guys ya, apa ya namanya ya, Ji'ranah. Nah namanya Ji'ranah. Jadi ketika saya berihram ya, orang sana itu malah istilahnya melecehkan saya. Melecehkannya itu apa, ngejek atau apa gitu loh guys ya, sambil menendang saya gitu. Akhirnya ya saya langsung hajar gitu lah guys ya. Ada beberapa kejadian, tapi istilahnya ketika oknum-oknum itu istilahnya terjadi kepada kita, itu yang membuat istilahnya kita itu buruk pandangan kita kepada orang itu gitu loh guys ya, ataupun negara itu. Tapi dari banyak kejadian istilahnya banyak orang Arab yang baik-baik, terutamanya kepada orang Indonesia dan juga kepada orang Malaysia dan juga ya jemaah-jemaah umroh yang lainnya seperti itu. Dan terbukti juga bukan hanya di Arab Saudi, Mekah, Madinah ya, orang Malaysia itu dipuji, tapi juga ada di Jordan, ada di Mesir, dan banyak istilahnya yang belum kita ketahui tentang bagaimana pandangan orang luar terhadap kita Indonesia dan juga Malaysia. Nah di sini ada satu video lagi yang menarik untuk kita dengarkan ya guys ya, jom kita simak. Dulu lah sekarang dok dah. Jadi pertama sekali orang putih datang sebab kekayaan. Memang negara kita kaya dari segi hasil bumi. Saya dulu lama duduk tanah Arab. Orang Arab kalau dengan Malaysia ni habis ada. Kalau dia tanya daripada mana? Malaysia. Masya Allah, Malaysia surga. Dia kata Malaysia surga. Ya sebab apa surga pula? Malaysia mu Arab banyak surga. Dia kata dok. Anta punya negara tanam tongkat jadi pokok. Ana punya negara tanam pokok jadi tongkat, mampus itu pokok. Dia ngaku negara kita ni negara yang paling kaya sekali. Memang tanyalah orang Jabatan Pertanian, kita punya kekayaan bumi 15 meter dalam tanah kita. Orang lain 5 meter je. Memang kaya betul. Campur apa saja insya-Allah hidup. Lepas itu negara-negara Arab dia import buah pada kita 40 bilion setahun. Sayur, buah-buah segar. Sebab dia orang ada segala-galanya, tapi dia tak boleh tanam pokok. Itu kelemahan dia. Oke, dah selesai. Itu video terakhir daripada Ustadz Badli Shah Alauddin, yang mana orang Arab cakap pun, orang Arab ya, Ustadz Badli Shah juga pernah tinggal di Arab, saya juga pernah tinggal di Arab, yang mana kalau orang Arab mengatakan ya bahwasanya Malaysia, Masya Allah, kuis, mia-mia gitu, dia bilang seperti itu. Indonesia, Masya Allah, kuis, mia-mia ya. Hilwa, jamilah. Kalau di Indonesia pasti gitu guys. Kalau ketika istilahnya ente min fin gitu kan, min aina anta gitu kan, min Indonesia, Masya Allah, mia ya kan, mar'a mia hilwa dia cakap begitu. Tak tahu lah guys ya. Jadi kalau istilahnya Ustadz Badli Shah juga punya pengalaman seperti itu dan mengatakan bahwasannya Malaysia itu surga, Malaysia kal jannah. Jantung kalau bahasa Arabnya mungkin seperti itu ya guys ya. Jadi bisa bisa kita ketahui bahwasannya Nusantara ini, karena memang mungkin karena kita juga kalem-kalem, nggak seperti mereka yang kasar, nggak seperti mereka yang ugal-ugalan gitu kan. Nah kita ini termasuk orang-orang yang istilahnya mungkin diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk adem, damai, kayak kalem seperti itu, sehingga tidak seperti orang-orang luar sana. Bener nggak? Jadi kita tuh kayak melayani. Jadi istilahnya kita itu menghormati
saling istilahnya menjaga, itu kita. Tapi kalau orang sana nafsi-nafsi dia cakap kan, sendiri-sendiri. Inta harban, ana ma fi harban. Dia cakap macam tu kan. Yang penting saya gak apa-apa kalau kamu sakit, kalau kamu hancur itu gak terserah kamu gitu. Tapi kalau kita kan nggak gotong royongnya, saling istilahnya menjaganya, saling menjaga antara saudara, tetangga, semuanya. Kita diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kelebihan yang sangat-sangat dahsyat gitu. Sehingga kita menjadi orang yang disukai banyak negara. Seperti itu guys ya. Oke, itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Saya pamit undur diri. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.